Aaqqissuussimasumik pissartaaneq suli misiginikuunngilaa. Suu. Jens Frederik aammalu Frederik Elsner iorpassuit kingulliit taanna pissartatut inissisimaneq tigumminikuugamikku. Unammillerneqangaatsiartarnikuugaluarput taamaattorli. Suu. Taakku marluunerullutik ukiorpassuit kingulliit nunatsinni suloqarnermi pissartaapput. Kisianni misilittagartoq suli akisiinnariaavoq. Suu. Jens Frederik Nielsen. Tamarmik marloraarlutik maannakkut naligiikkallalerput. Silaaq anivoq. Taamaasillunilu Jens Frederik Nielsen maannakkut pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Angissutseqartorujussuuaa. Angissutsini aamma atorluartaramiuk. Qummoorneqangaatsiartoq. Qassutit qulaatilaannguaannarlugit. Aamma uiminaatsumut inississinnaasaramik. Tamarmik pingasoraarput. Una tigumminassaaq Jens Frederikip unammeriaatsini ingerlalluarsinnaavoq una immikkoortoq aappaani. Teqeqqumiit teqeqqumut unammersipallattarpoq assut. Suu. Jens Frederik Nielsen maannali pointinik marlunnik siuarluni. Tassa presserluarpaa Tuusup. Aammalu sisamassaa pointinnalluni suloqarlu taarserneqaqqaalaarallassaaq. Una unammineq naammassippat, uku unamminerit naammassippata uiminnatsitsinissamut piareersartoqalerumaarpoq. Kisianni taanna maanalianngilarput aallakaatitassat allat ingerlasussaammata, kisianni uku unammisut naammassippata aallakaatitsinitta naammassinnginnerani ukioq manna pissartanngortuusut sølvinnattuusullu aqqi aamma tamakkerlugit taajorumaarpagut. Tuuku Kippatriga inissilluataartorujussuuvoq. Suu. Pointinik marlunnik allaat kinguaqqaleraluarluni maannakkut pointimik ataatsimik siuarpoq. Atorluartorujussuuaa Jensip una baarhundianut, tassa saavaniittoq. Tassunga inissittajoramigit naatsuaqqani. Soorlu aamma isumaqatigiissutigisimagaat taanna siunnersortinilu. Taakkumainnaavik. Kisianni Jens Frederik Nielsen naleqqussallaqqikkami. Suu. Unammisartutut misilittagartuugami. Unammisami ingerlariaasissatut toqqarnikuusaa iluatsillualeriartorpat taassuma akoriarnissaanut aamma naleqqussallaqqittaarpoq. Silaaq anivoq, tamarmik arfineq-marlunnik maannakkut pointinnassimalerput. Tassa tassunga. Ukiut amerlasuut kingulliit Jens Frederik Nielsen taama unammillertigineqarnikuunngilaq. Finalini ilaatigut qularnaalluartumik ajugaasarnikuuvoq. Suu. Kuinuusuttut suli ukiortoqquttorujussuanngikkaluit. Assut allannguiartukumisaalersut malunnarseqqaarpoq. Tamarmik arfineq-pingasut pointinnapput. Immikkoortut aappaat ingerlavoq. Immikkoortumi siullermi Tuuku Kippatriga ajugaasuuvoq. Malunnarpoq uku ajugaasartutoqqat, taarseriartorneqartut ila siornatigut iligiiaarnermi aamma pissartanngorluni tamakkertaramigit soorlu Jens Frederik. Aqqalluinnarluni soppertuumik. Joo. Assut qasujaassutsimigut inissisimalluarpoq to Gitte Driver unamminerit taama amerlatigisut ataasinngornermiit ingerlatereerlugit. Oqittuinnaanngitsoq aamma. Suloaq utaanneqqalaarpoq. Taamalu Jens Frederik Nielsen qulingiluassaa maannakkut pointinnappoq. Saniani Malinnguaq Egedekkut pointimik marlunninnarnik nikingapput. Suu. Malik Thorsen Petersen 15-13 siuaqqalaarluni. Jens Frederik Nielsen pointimik pissarseqqippoq. Tamarmik quleraarput. Qanippallaamut tummat. Taamaasilluni to Gitte Driver siulliulluni pointit taqqarngaannik pissarsimmat minutsi ataaseq oqaloqatigiillatsiartoqalaallassaaq. Jens Frederik nalunnginngikkaa soorlu suunukua iluatsinngilaaqattaartoq. Suu. Imatut iluatsinngitsuaqartaraluarluni imatut misilittagartunerani malunnartarani tamakku aaqqissinnaallugit misigisimaguni uippalliutigineq ajorai. Suu. Malinnguakkut 15-15-imut killipput, angutit inuusuttuaqqat U19-it ataasiakkaarnermut finalertut. 20 sekundit tassa baanimut uternissaa siunnersorneqartaraluarpoq. Unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Immikkoortut aappaanni. Assorujussuaq inissilluarpaa una, uiminaattorujussuarmik inissillugu taamalu aqqaneq aappassaa pointinnalluni. Jens Frederik seeqquni patillugit anersaartutsiarpoq soorluuna. Unamminerpassuit aqqusaareernerat. Suu. Timaata malugileraa. Pointimik pissarseqqippoq Jens Frederik Nielsen. Allaartuugallammat ingerlatiinnavik Jens Frederik Nielsen unammiffimmi aqutsisuuneq tigoqqipallakkaluarpaa. Angutit inuusuttuaqqat U19-it 18-18-erput immikkoortut pingajuanni. Unammisut Jens Frederikkut isigissagutsigu Tuki nukissaqarpasinnerujussuuvoq. Immikkoortut pingajuat aqqusaarneqartariaqalissapput taanna apeqqutaaqataasinnaasorujussuuvoq. Immikkoortumi siullermi Tuki Gitte Driver aningaasuunngitsuuvoq. Angutit inuusuttuaqqat U19-it finalerneranni Malinnguaq Egede aningaasuuvoq. Sølvinnalluni Malik Thorsen Petersen. Maannalu Tokip Jens Frederik toraarlugu. Suloqqamik kikaartitsinermigut akiuminaatsumik pisitsigami. 14-issaa pointinnappoq Jens Frederik Nielsen, 12-eraartoq. Suloraqanivoq. Suloqarnermi angutit inersimasut unammisarneranni allanngortoqalernerluni. Tassa taanna. Aarit pointit nikingassutaasut sisamanngorput. Ajornakusoortorujussuanngoriartorpoq. Suu. Jens Frederik Nielsenip angumuteqqissinnaanissaa. Aamma taanna soorlu timaatigut takuneqarsinnaasoq. Uku reagerernerit. Pointit nikingassutaasut pingasut suli qulakkiinngorujuppaat 2-38 immikkoortut taappaanni ajugaasuusinnaanissani. Immikkoortumi tassani ajugaasuuguni. Angutit inersimasut pissartanngorniunneranni siullerpaamik pissartanngorsinnaaneq angusinnaavaa. Kikkuluttornera taakkua kisoorujussuit. Qasulernermiilluarsinnaavoq taanna. Taamatut Jens Frederik Nielsenip illuatungaaneruniarnermini kukkutsiartarneq akuttusorujussuusaraluarpoq. Suu. Aamma taanna reagerertarnera Tokimut iluaqutaasorujussuuvoq, nukissani aamma tunisilerpoq. Suloraqanivoq. Pointit pingasut 2-38 amigaatigivai 2024-mi. Nunatsinni pissartanngorniunnermi angutini inersimasuni pissartanngorsinnaanissaminut. Allanngortoqalinnguatsiarpoq. Kisianni angujuminaassaqaaq Jens Frederik Nielsenip taama ukiut amerlatigisut tulleriisillugu. Suu. Nunatsinni pissartaasarsimanera qaqutigoorpoq. Alfred Damgaardikkut nalaanni aamma. Taamatut sivisuumik pissartaaseqartarnikuuvoq, kisianni Jens Frederik una angusarinikuusaa ukiorpassuit pissartaasarneq. Angujuminaatsorujussuuvoq. Pointit marluk 2-38 amigaatigivai angutini inersimasuni pissartanngorsinnaanissaminut. Jens Frederik ipaartaaqassua puunngutaasa ingerlaartoq. Ukiorpassuit sermilikuusani. Aap. Suli angumerisinnaavaa. Ajornakusoorporli tamatuma. Suu. Piviusunngorteriarnissaa. Aamma tassa Tokimut una pointit kingulliit marluk. Una ajornanngitsuaqqamik pivaa. Akikinaarpaajussuk. Suu. Aamma Jens Frederik soorlu takusinnaaleraa, aqutsisorisani Michael Kleist assaatigut patippaa. Soorlu akuerigaa tassa ullumikkut ajornarsimavoq. Suu. Pointi kingulleq. Kingulliusinnaasoq. Kaartinneqalaarpaa Jens Frederik Nielsen. Suli pointinik sisamanik periarfissaqarpoq. 2020-nik pisitsisinnaanissaminut. Suu. Tassa Suloraq taarserneqaqqaalaarallarpoq. Taavalu aamma assaat kiagussagunaqigami, Tokip isugutannaveersaammik septiup tigummivia nakkalataariffigeqqaalaarpaa. Judomut angisoorujussuussaaq ajunaarnani. Ala, atorneq tungajalluinnarpoq. Aamma 2024 nangutini inersimasuni sileraangami ataasiakkaarnermi pissartaq 2023 meeraanermini sileraartarfeqatigiiffianni B-67 immikkoortortaqarfia aallartiffiginikuuaa inuusuttuaqqani aamma angusarissaartarnikuuvoq. Maanna tassa Danmarkimi najugaqarallarluni nakorsanngorniarluni ilinniartuuvoq. Taava maannakkut tassa unamminermi nakkutilliisunut qujassuteqarpoq. Immikkoortut marluk aqqusaarlugit 2023 angutini inersimasuni ukiormanna manna pissartanngorpoq sølvinnalluni ukiut kingulliit amerlasuut nunatsinni pissartaajuartoq Jens Frederik Nielsen. Tassa maani Ilulissat timersortarfiani uminnatsitsinissamut piareersartoqarpoq, taakku piareersarneqarneranni angusat taagupallassinnaavagut. U15-ini pissartanngorpoq Carl Peter Filemonsen, KS11, Kangaatsiaq, Dicki John Torsteinsson, NBK, sølvinnattoq. U17-ini ataasiakkaarnermi Kim Peter Monsen, APK, pissartanngorpoq, Markus Kjeldsen sølvinnattoq. U19-ini inuusuttuaqqani angutini pissartanngorpoq Paninnguaq Egede, B-67, Malik Thorsen Petersen sølvinnattoq. Arnajaaq Lange Frederiksen U15-ini niviarsiaqqat ataasiakkaarnerani pissartaavoq. Rina Knudsen, Tennisklubben Qaqortoq ajugaaffigalugu. Maluja Steenholdt, APK, Aasiaat U17-it niviarsiaqqat ataasiakkaarnerani pissartanngorpoq ajugaaffigalugu. Mia Rasmussen, Nattoralik Paamiuninngaanneersoq, taavalu U19-ini niviarsiaqqani pissartanngorpoq Trona Madsen Rafaelsen, Upernavimmi Peqatigiiffiat UBK sinnerlugu unammilluni Jonna Andreasen, B-67-imeersoq ajugaaffigalugu. Maannakkullu tassa issiaqatigilerpara angutini inersimasuni pissartanngoqqammisoq Toke Kæmpe Driver. Toke, det lykkedes at blive grønlandsmester. Mange års grønlandsmester Jens Frederik Nielsen blev sølvvinder. Først og fremmest, hvordan har du det lige nu? Jeg er virkelig helt oppe at køre. Jeg skal lige trække vejret. Jeg tror ikke helt, jeg forstår det endnu. Jeg har virkelig prøvet i mange år at tabe til Jens Frederik i kvartfinaler og semifinaler, ottendedelsfinaler, klubmesterskaber igennem alle årene. Så det er virkelig, virkelig fedt endelig at vinde. Og til GM. Han var jo ikke nogen nem modstander. Det så vi i duellerne i dag. Han nåede de fjerneste hjørner, selvom du prøvede virkelig at placere kampen, hvor han ikke kunne nå. Hvordan var det at spille mod ham i dag? Han er altid svær at spille mod. Han når virkelig mange bolde, og han spiller den rundt virkelig hurtigt. Så jeg prøvede bare. Jeg vidste, at jeg blev nødt til at lave nogle chancer selv og rykke på nettet og virkelig gøre alt, hvad jeg kunne for ikke bare at spille, spille og spille, som han gerne ville. Og det lykkedes i dag, så det er virkelig, virkelig, virkelig fedt. Og hvad kan du pege som den vigtigste årsag for, at det lykkedes dig at vinde over Jens Frederik i dag? Jeg ved ikke, jeg blev ved med at holde fokus. Jeg blev ved med at holde fokus. Jeg holdt min føring og gav ikke op. Jeg holdt den mentalt, som jeg nogle gange har kæmpet med og har tabt nogle føringer, men jeg holdt den hele vejen og blev ved med at trykke på og trykke på, og jeg tror, det var det, der gjorde, at jeg vandt i dag. Og før kampen, hvad har du tænkt på, hvordan du ville spille mod Jens Frederik i dag? Jeg vidste, min plan var, at han ikke bare skulle have lov at spille sit spil og spille mig rundt og spille mig rundt, fordi det kan han gøre bedre, end jeg kan. Så jeg blev nødt til at nogle gange trykke på ham, slå på ham og så løbe frem til nettet. Presse ham ned bag og spille ham i det flade ind på kroppen, så han ikke bare kan ligge og køre mig rundt. Og jeg tror, det var det, der virkede. Og har det været en motivationsfaktor for dig op til forberedelserne til grønlandsmesterskaberne, at du måske kunne tage titlen i år? Jeg synes, at det har været den samme modstand, der har været de sidste 10 år. Altså, jeg så ham vinde for første gang, tror jeg, 10 år siden i 2014 senior, da jeg selv spillede U17. Så han har altid været der som den store modstand. Så jeg synes ikke, der var noget anderledes i år. Jeg prøver bare for hvert år at gøre det lidt bedre. Og det lykkedes så endelig den her gang, og det er jeg virkelig, virkelig glad og stolt over. Okay. Endnu en gang stort tillykke med titlen, Toke Giffard Riefer, nyudkåret grønlandsmester i herresingle. Tusind tak, og tak for alle jer, der kigger med. Det er mega fedt. Bye bye. Tassa taamaasillugu oqaloqatigiitsiaruarparput, nunatsinni pissartanngoqqammersoq Toke Giffard Riefer, taassuma eqqartorpaa tassa eqqarsartaatsikkut piareersimaqqissaaginnaavinnissaq ullumikkut pisariaqarsimasoq. Jens Frederik Nielsenip ullumikkut unamminermut takutippaa qanoq unammiffigiuminaatsigaluni suloqqat teqeqquanut inissinneqartut takumeerisaqattaartupilerujussuuai, taamaattumik tamakkuinnaalluunniit eqqarsaatigalugit assut unammiuminaassimasoq Toke Giffard Rieferip eqqaavaa. Pissartanngortut taajornerani nangeqqilaassavagut, tassa niviarsiaqqat U19-it unammineranni Rune Amassen Rafaelsen Upernavimmeersoq pissartaavoq, Jørgen Andreassen B-67 ajugaaffigalugu. Taavalu inersimasut ataasiakkaarneranni pissartanngorpoq Emilia Sørensen, BKN, Tina Amassen Rafaelsen ajugaaffigalugu. U15-ini nukappiaqqat iligiiaarneranni Carl Peter Filemonsen, KSL, Manu Steffensen, NBK, Nanortalik pissartanngorput, Iki John Thorsteinsson, NBK, Werner Knudsen, NBK, ajugaaffigalugit. U17-it nukappiaqqat iligiiaarneranni Indalik Isaksen aamma Mikus Kreutzmann B-67-imeersut pissartanngorput, ajugaaffigalugit Markus Kjeldsen, B-67, Riku Nielsen. Taavalu angutit inuusuttuaqqat U19-it iligiiaarneranni Malinnguaq Egede, Malik Thorsen Petersen, B-67 pissartanngorput, Kim Filemonsen, APK, Helge Josefsen, Nattoralik ajugaaffigalugit. Taavalu angutit inersimasut iligiiaarneranni Jens Frederik Nielsen, Malu Christoffersen pissartanngorput, Sebastian Rama Bensen, Toke Giffard Riefer, sølvinnattut. Arnat inuusuttuaqqat iligiiaarneranni pissartanngorput Arnajaaq Lange Frederiksen, Nattoralik, Rita Knudsen, Tennisklubben, Paninnguaq Filemonsen, APK, aamma Qaqa Josefsen, Tennisklubben, sølvinnattut. U17-it niviarsiaqqat iligiiaarneranni Malu Steenholdt, Isabella Rafaelsen, APK pissartanngorput, Lulu Tegenmeier, KSL, Mia Rasmussen, Nattoralik ajugaaffigalugit. U19-it iligiiaarneranni Anna Arlet, Jørgen Andreassen, B-67 pissartanngorput, Malu Abelsen, Ia Hopmeier, Tennisklubben ajugaaffigalugit. Arnat inersimasut iligiiaarneranni Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pissartanngorput, Runa Madsen Rafaelsen, Emilia Sørensenilu ajugaaffigalugit. Taavalu U15-it akulerillutik iligiiaarneranni Arnajaaq Lange Frederiksen, Carl Peter Filemonsenilu pissartanngorput, Rina Knudsen, Bruno Nathanielsenilu ajugaaffigalugit. U17-ini Malu Ea Steenholdt, APK, aamma Kim Filemonsen, APK, ajugaapput, Mia Rasmussen, William Schmidt, Nattoralik ajugaaffigalugit. U19-it niviarsiaqqat nukappiaqqallu akulerillutik iligiiaarneranni Anna Arlet, B-67, Malik Thorsen Petersen, B-67, ajugaapput, Jørgen Andreassen aamma Malinnguaq Egede, B-67-imeersut ajugaaffigalugit. Kiisalu arnat inersimasut arnat angutillu inersimasut akulerillutik iligiiaarneranni Emilia Sørensen aamma Malu Christoffersen, BKN, sinnerlugu unammisut pissartanngorput, Tina Madsen Rafaelsen, B-67, aamma Jens Frederik Nielsen ajugaaffigalugit. Suloqarluni pissartanngorniunnermi angusat Cup 2000 naggat.dk iserfigalugu isiginnaarneqarsinnaapput. Maannakkullu tassa unammersuarnerit ukioq manna naammassipput pissartanngortut aammalumi VM-innattut maanngaanniit pilluaqquagut. Taava tassa unammersuaqataasut aqagu angerlamut ingerlakaalerumaarput. Uanarlu ullut kingulliit nunatsinni pissartanngorniunnermut suloqartuninngaanniit aallakaatitsinitsinni malinnaaqatigigatsigut, poorskisiorluarisi.